Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ la tuˬ, liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo k'awꞈ la awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, a shu yawˇ a loˍ tiˉ te leh a shaꞈ taˇ te chehˇ. Awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ hoˆ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha loꞈ la. Teˇ nyi k'o nawˬ hui awˬ yanˇ lehˬ teˇ nyi nawˬ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ la. A shu yawˇ a loˍ tiˉ te leh a shaꞈ taˇ te chehˇ. Awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ venˇbaˆ hoˆ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh ha loꞈ la. Teˇ nyi k'o nawˬ hui awˬ yanˇ lehˬ teˇ nyi nawˬ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ la. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ ha te loꞈ la ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ awˬ chawˇ. Yeˍsuˆ hpehꞈ daꞈ ve maˬ shehˆ teˇ maˬ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw naˆ hoꞈ jaˇ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, dawˇ haˍ chehˇ laˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve laˇ. jaˇ leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Hello, teˇ hkui awˬ moˍ yaˇ htaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ a k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la ve ca chehˇ ve, bon ca lawˬ e kuiˬ ve, bon ca lawˬ e tuˬ ve awˬ ti dawˇ chiˆ dawˇ maˇ g'a ve law k'o, dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ tawˆ law k'o leh caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ lo bon lawˬ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le le haꞈ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve teˇ maˬ te tuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, awˬ hk'aˇ gu leh te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon le, dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh Yaˍkoˆ meh ve le yawˇ awˬ to hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ-oˬ le k'o, yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ laˇ ce. Yawˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui maꞈ kaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ leh, gawˬ toˉ gawˬ la le chi hkui yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon le, leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha htehꞈ laˇ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, Yaˍkoˆ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le yaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ te leh k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Gaˬ la taˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ te tawˍ g'awˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, k'a muiˬ liꞈ 132 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 8. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 8. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peuˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Hk'e naˉ po hk'aˬ suh ve awˬ lawn daꞈ ve hkawˇ k'oˆ, laꞈ ka k'o, naˉ po hk'aˬ suh yawˇ mvuhˇ naw ve nyi ma po hk'aˬ suh ve awˬ lawn daꞈ ve hkawˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve hpu pa chehˇ ve daꞈ kehˬ chaw geh k'ai tuˬ yoˬ. Mehˬ k'ai ve yawˇ ve ngaˬ mehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ ca mawˬ yaˇ, haꞈ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ yaˇ hk'aw shehˍ hpaˇ hk'e yaˇ hk'aˬ suh ve awˬ lawn daꞈ ve hkawˇ htaꞈ na k'a shaˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve hpu pa chehˇ ve daꞈ kehˬ chaw geh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Yeˍsuˆ k'ai laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, mehˬ tuˬ leh awˬ ceuˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'e yaˇ po hk'aˬ suh ve awˬ lawn daꞈ ve hkawˇ htaꞈ na k'a shaˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve hpu pa chehˇ ve daꞈ kehˬ chaw geh k'ai tuˬ yoˬ. Suhˍ lawˬ k'a co pa yawˇ hk'aˇ gaˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ kaꞈ peuˬ ve chaw hui htaꞈ mvuhˇ hk'aw kaꞈ shehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e yaˇ po hk'aˬ suh ve awˬ lawn daꞈ ve hkawˇ htaꞈ na k'a shaˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ve hpu pa chehˇ ve daꞈ kehˬ chaw geh k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ piˇ le. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ธรรมนูญ awˬ suhˉ k'awꞈ gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. กรรมการ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve cuˇ yiˍ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ caˉ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a gu tuˬ ve teˇ taw le le, teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo teh taˍ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, caˇ leh ngaˬ hui พิเศษ te leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ti oˇ ve teˇ ti lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh che leh yawˇ kawˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ponˬ piˇ leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve leuˉ leh daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ geh kanˉ teˇ geh te k'ai kuiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ paˇ hpawˇ chehˇ taˍ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha laiˉ pawˆ law k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve yoˬ, hiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ paˇ awˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te piˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, พิเศษ te leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ to naˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma naˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh che leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ pa-oˬ, nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ na tuˬ yoˬ. Nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ awˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ, nawˬ geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve leh chehˇ sha cawˬ sha ve yawˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw mui taˍ ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Pa-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ leuˉ leh, G'uiˬsha nawˬ geh lo biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ caˉ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh, A pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, caˇ leh iˉ maˆ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve na hpeuꞈ le. htaˇ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a pa nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ taˇ k'awꞈ laˇ ve hpu taˇ chi htaꞈ hpehꞈ kehˬ ve hpu taˇ hpehꞈ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh awˬ hkuiˉ hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ leh hk'a k'oˆ k'o, hk'a k'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˉ lo awˬ pa nawˬ shaˍ hk'aw lo sha ve yoˬ. Aˍmenˍ. K'a muiˬ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve 136, 136. Bon hkawˇ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 19. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 19. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ niˆ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีปีใหม่ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ pa chaw Htaiˇ chaw kawˇ lawˉ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ปีใหม่ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ chaw teˇ hkui teˇ hkui teˇ ปีใหม่ สวัสดี chi teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'a te chehˇ le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le, ngaˬ tuˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ngaˬ maˇ chehˇ cawˇ meh. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'o, Htaiˇ liˇ hpawˇ le, laˬ leh chaw cuˉ caˬ laˬ leh ngaˬ cuˉ caˬ saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ cuˉ caˬ saˍ laꞈ le, ca chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le, te tuˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ. Hk'e te shawˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a chehˇ le, Sunday school leh yaˇ nehˬ teˇ moˍ chi awˬ ci ปังแฟน teˇ taw le, mvuhˇ g'uˇ liꞈ hpu henˇ te tuˬ le, hk'awꞈ nyi leh shiˉ nyi, 18 nyi leh 19 nyi le, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ maˇ k'awꞈ g'a chehˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Hk'e te ngaˬ hui cuˉ caˬ saˍ laꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ yawˬ yawˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ k'awꞈ jiˆ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ yoˬ le. G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh nawˬ ve haꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meunˍ hk'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ ha pa chaw ngaˬ hui ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, chi teˇ ha pa chaw G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh bon hkawˇ g'a k'aˇ k'ai taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ ha pa G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ ve hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ tan htaꞈ hk'aˬ suh laˇ ve, yawˇ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ hpehˇ laˇ g'a ve, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˇ g'a ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh, yawˇ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, ngaˬ hui cawˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui ve jawˬ ve chaw awˬ tcuhˆ cawˬ la ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ cawˬ yonˍ lo deˬ ve k'oˆ ma, yonˍ lo deˬ ve leh, uiˍ jaˇ ve bon awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, chi chi ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ k'ai laˇ taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Haꞈ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, haꞈ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ te tawˆ la ve, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw g'a te tawˆ la ve, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Yawˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 5 ehˉ 2 hk'aw k'oˆ ve le, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ haꞈ ve awˬ lawn caˉ leh ngaˬ hui hk'a geh k'awꞈ henˇ shiˍ k'ai le. Yoˇhanˬ ve liꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ehˉ 19 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, na nyi hk'aw le, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve G'uiˬsha chaw a shu htaꞈ haꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a shiˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha chaw a shu htaꞈ haꞈ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui maˍ laˇ htaˇ chaw, liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh teˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Awˬ baˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh henˇ shiˍ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a shu htaꞈ haꞈ ve le k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, nyiˇ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, shehˆ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve G'uiˬsha shehˆ ceuˬ, shehˆ moˍ ce haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu laiˉ taw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17 hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ tuˬ iˉ kaˆ hk'aw taˆ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve leh teˇ taw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 17:5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ hk'aw pui hk'oˆ lo shiˍ taˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha peˬ pa leh, Eˇliˇyaꞈ leh Moˉseˍ tawˆ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ hkawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ a liˉ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve mehˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ chaw, ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a shiˍ k'ai ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ g'a te piˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ law, yawˇ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ loˍ chehˇ shiˍ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, พิเศษ k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ hk'e le maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e le พิเศษ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e hpawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ le, 7 maˇ k'oˆ, 9 maˇ k'oˆ, 11 maˇ k'oˆ, 42 maˇ k'oˆ leh, Htaiˍ liꞈ bvuhꞈ pawehˇ lonˉ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 60, ka naˉ 1, to leh awˬ g'euˆ ba loˬ k'oˆ ve ce le. Oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chaw, chaw yaˇ geh gaˬ la tuˬ, chaw yaˇ maw piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ tan kanˉ te tcuh ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42:1 hk'aw k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve leh ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, yawˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇmaˍnuˍlaˆ maˇ k'oˆ le, yaꞈ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ le, G'uiˬsha chaw Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, leh Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na g'a la tuˬ laˬ. Ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, yawˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, ความรักของพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ k'oˆ le. Chi ve hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le, chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ Yaˇ hpu hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ co co yeˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi teˇ ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve k'oˆ maˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi teˇ maˬ cawˬ co co yeˬ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ, awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve chaw, Yaˇ hpu haꞈ chaw cawˬ ve. Chi ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve mehˉ leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 17:24 hk'aw k'oˆ ve, A pa-oˬ, miˬguiˬ chi maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw chiˇ mvuh ve liꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve, chaw kaꞈ lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve. Ngaˬ hui shuˍ le, G'uiˬsha shu haꞈ ve le, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve. Chaw ngaˬ hui kaꞈ Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aˇ suh k'oˆ laˇ k'o le, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ k'o, ngaˬ hui a shu g'a haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 14:15 hk'aw k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le? Haꞈ ve chaw mawꞈ k'aw te yaw leh peuˬ ve maˇ heˆ, g'a te tawˆ la ve. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve hkawˇ g'a na yuˬ ve, Yaˇ hpu ve hkawˇ g'a na yuˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ hk'aˇ suh g'a na yuˬ ve. Yoˇhanˬ 14:15 hk'aw k'oˆ a ve le, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ k'oˆ le. Na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Htaiˍ ve k'o เชื่อฟัง le. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ laˇ ve k'awꞈ nyi leh, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ nyi k'o, haꞈ shaˉ ve kaꞈ k'oˆ gaˇ lawˬ ve le. Te ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Te te jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw te ve awˬ hk'aw lo chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a te ve k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ tawˆ la k'o, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, g'a haꞈ shaˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a maˍ keu leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ teˍ ve, ngaˬ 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 hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ ve, yiˉ tcuhˉ taˍ peuˬ ve, awˬ maiˉ te taˍ peuˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Awˬ ha hpu k'awꞈ g'a tuˬ, teˇ hkui teˇ hkui lawˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ha hpu hk'aw baˆ teˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ chaw, oˇ hk'e te tuˬ maˇ loˍ. Oˇ hk'e le ve chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh maˇ chehˇ. Oˇ ve awˬ moˍ, oˇ ve bon maˍ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te paˍ k'o, g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ maˬ, maˇ g'aꞈ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Chi ve yoˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve k'oˆ a ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw k'o haꞈ, yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ tuˇ maˇ hawˍ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve, Yaˇ hpu haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ, Yaˇ hpu ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve, na yuˬ leh te ve, na yuˬ ve cawˬ. Tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'a tu la huˉ la leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a huˉ yeˬ g'a yuˬ tiˍ ve, maˇ pawehˬ k'ai. A hk'e le hpehˇ baˬ ve maˇ g'a te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a te le. Yaˇ hpu htaꞈ g'a yawˆ yan ve, g'a taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve, Yoˇhanˬ 5:23 hk'aw k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yawˆ yan ve chaw lehˬ, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa htaꞈ htawˇ maˇ yawˆ yan ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yawˆ yan ve le. Yawˆ yan ve chi teˇ maˬ chaw ยำเกรง le, kawˆ ve maˇ heˆ, taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, caˇ ve dawˬ ve, bvuhꞈ ve deh ve, yaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ, chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw k'o, Yaˇ hpu htaꞈ yawˆ yan ve chaw k'o, yawˇ te kuiˬ maˇ te kuiˬ chaw yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ a k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ uˉ